Helo, a chroeso i Tic Toc. Mae'r bêl fach werdd yn mynd i fyny ac i lawr y grisiau. Un, dau, tri, pedwar, pump. Be mae'r bêl yn mynd i droi heddi? Cennin. Mae'r ci bach melyn am fynd am dro. Drychwch, mae'n rhedeg yn gyflym. Mae'n rhaid iddo ymarfer bob dydd. Lle mae am fynd, dwedwch? Ww! Bant ag e! Be sy'n cuddio tu ôl i'r jigsaw? Sgwn i ai gazelle yw hwn. Mae'r ieir bach pren wrthi'n bwyta a bwyta. Pigo, pigo, pigo. Be sy yn y darlun ma? I chi'n gwybod? Ie, buwch! Be sy yn ein llyfr lliwio ni heddi? Buwch fach. Mae'r fuwch yn brefu. Mae'r ferch am roi mwytha i'r fuwch. Wel, mae'n amser godro. Hwyl fawr!